Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha Nokosiku, apresia ba servisu di'ak média Timor Post ne'ebé transmite ona informasaun ba públiku, liuliu kona-ba sekretáriu nian durante nia mandatu. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha Nokosiku, apresia servisu di'ak média Timor Post ne'ebé transmite ona informasaun ba públiku, liuliu kona-ba atividade sekretáriu nian durante nia mandatu. Sekretáriu Abraão Saldanha Nokosiku hato'o apresiasaun ne'e bainhira Diretór Timor Post Jacob Ximenes ho xefia sira hala'o vizita ba Sekretáriu Estadu Nokosiku, sesta-feira, loron 23 fulan-Juñu tinan ne'e. Nokosiku dehan, mezmu ke ninia mandatu hotu ona, maibé membru governu foun mai bele kontinua servisu hamutuk ho Timor Post no média nasionál sira hotu, liuliu promove atividade desportu iha rai-laran. Iha durante mandatu ida-ne'e, ami agradese tebes tanba ho ita-boot sira bele ami hetan informasaun no ho ita-boot sira bele ami fó informasaun ba públiku. Mezmu ami seidauk hanesan, mas ita-boot sira-nia jornál sempre loroloron ami rezumu. Ami haruka ba diretór xefia sira rezumu. Nia atu lee ka la lee, pelumenus nia hetan rezumu para saida mak Timor Post ohin ko'alia kona-ba ita ka ko'alia kona-ba situasaun Timor-Leste nian. Ha'u só husik hela de'it oportunidade ida ba ita-boot sira, iha ne'e ekipa iha ne'e. Ida fali mai mós sira mak ne'e nafatin. Mandatu ida-ne'e konsege ko'alia ho komunikasaun. Loloos ha'u hanoin atu reúne ho na'in ba média sira atu esplora posibilidade kona-ba komersializasaun komunikasaun desportiva iha ita. Ita ko'alia parseiru ne'e ita manán hotu, ne'e lae. Parseiru mak sorin de'it mak manán ne'e la'ós parseiru. Ba ami haree ne'e, ida-ne'e ita bele manán hotu. Ha'u fó ezemplu de'it tinju. Modalidade ida de'it tinju, boxe. Boxe ne'e ninia amadór ne'e barak la halimar iha Timor. Dala ruma ami halo ne'e jináziu labele, no iha foho ne'ebá mós pasti iha. Ema hakarak hetan husi televizaun. Só ke la iha ema, iha rai seluk, televizaun sira, média sira, hadau malu hetan hak siaran. Sosa hak siaran para sira komersializa kampeonatu boxe nian. Ba saida. Ho propagasaun média nian, ne'e mak halo komersializasaun ne'e bele aas. Iha ne'e la iha. Até ami fó grátis, ema la haree ida-ne'e hanesan oportunidade de negósiu média sira-ne'e. Ne'ebé ha'u ko'alia ho na'in, ema boot sira, na'in ba média sira. Haree took ida-ne'e se iha opsaun, já que ita-boot sira iha ona televizaun online. Televizaun online bele koko esplora ida-ne'e took. Enkuantu iha oportunidade ne'e, Diretór Timor Post Jacob Ximenes fó agradese ba kooperasaun di'ak entre Sekretáriu Estadu atuál ho Timor Post durante ninia mandatu, no espera kooperasaun ida-ne'e bele kontinua ho governu foun mai, hodi promove desportu iha rai-laran ho di'ak liután. Nune'e mós Xefe Informasaun Timor Post Noemi Falcão apresia no agradese ba servisu hamutuk ne'ebé durante ne'e halo ona, ho objetivu ida de'it maka dezenvolve atividade desportu. Nia espera membru governu foun mai bele kontinua nakloke ba média nasionál hotu iha rai-laran. Reportajen Augusto Sarmento, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.